Nyob zoo tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus, ntawm no kuv yuav los qhia peb ua kab uas mus mus no rau tod na, kab sim liab sim ntsuab lossis kab siav siav no kws mus mus no rau tod yom. Ces hnub no kuv yuav los qhia peb ua hauv peb lub xov tooj, peb lub hauv xov tooj no kuj ua tau thiab na cov phooj ywg na. Peb tsis muaj maiv teev ces peb los ua hauv yus lub xov tooj, hauv no kuj ua tau thiab na. Qhov uas peb yuav ua tau ntawm peb lub xov tooj no yog lub fem mem KineMaster na yom. Lub no nws muaj lub fem mem no nws ua tau ntau yam heev. Ho xws li nej pom ntawm kuv cov kws kuv tso tso no na, cov no yog kuv ua. Lub sij no kuv yuav los qhia rau peb ua zaj no yom. Peb cov uas twb paub lawm no ces peb tsis txhob thuam thiab. Ntawm no kuv yuav los qhia rau peb cov uas tsis tau paub yom. Kuv kuj tsis paub thiab tab sis kuv ua tau raws li yam li kuv sib ua yom, ces kuv yuav los ua qhia rau peb cov uas tsis tau paub. Peb tshua tshua zaj nkauj peb tso ces yuav tsum muaj kab no yom, kom peb paub txais suab mus thiab peb npaj txais suab hu mus yom. Tshua tshua zaj nkauj karaoke lossis nkauj tawm suab puav leej muaj na, ces peb yuav los ua qhov no rau ntawm peb zaj nkauj. Cov phooj ywg leej twg nyiam tsaug no thov pab tshawb nqa kuv thiab yom. Peb cov uas tsis tau paub ces mej los saib kom tag qhov no nej thiaj paub ua. Kuv ua tsaug qhov twg ces kuv yuav muab lub tsim no nias rau qhov ntawd ne. Kuv yuav muab lub tsim no nias rau qhov ntawd ces nej saib kom tag ces nej thiaj paub ua yom. Yog li ntawd, lub sij hawm no ces peb mus rau hauv lub KineMaster no peb los ua kab no na. Peb mus rau hauv lub KineMaster no yom, ok tso. Lub KineMaster no nws ua tau ntau yam na. Tam sim no kuv siv lub KineMaster no, KineMaster Sony Vegas Pro. Tshua tshua lub KineMaster puav leej ua tau yom, nej tsis siv lub no ces nej siv lub qub ces yeej ua tau ib yam nkaus na. Cov no twb yog cov uas kuv ua tau lawm na, cov no kuv ua tau lawm. Ces ntawm no kuv yuav los qhia peb ua ib qhov tshiab yom, peb los ua ib qhov tshiab tso nej xauj. Nej saib kuv ua tsaug qhov twg ces nej saib thaum qhov ntawd nej thiaj paub ua na cov phooj ywg yom. Ces lub sij hawm no peb los ua na, peb mus rau hauv lub no. Ok. Txog qhov no peb mus nias rau lub no na, lub no yog lub pom tag lub maj heem. Ob lub tom no ces nws pom tsis tshua tag na, ces tsis tshua zoo saib pes tsawg, ces peb mus lub tom ntug no yom. Peb nias rau ok. Thaum mus txog qhov no ces peb yuav los xaiv os qhov sim ntsuab sim dab liab daj dub los kuj tau yom, peb yuav los coj lus hloov ntawm qhov no ne, hloov ntawm qhov dub dub no ces peb thiaj ua tau yom. Peb hloov qhov no ces xws li os sim ntsuab ces peb coj los, peb ua tau ces peb coj los kho ntawm lub KineMaster no ces nws thiaj, cov ntsuab ko thiaj ploj ces peb kab ntawd thiaj nyob ces peb siv tau. Li ces peb mus rau lub fem tiam xav no ne, fem tiam, ok. Thaum txog qhov no ces peb mus xaiv qhov ntawd yom, peb mus xaiv ntawm, xaiv ntawm nias ntawd yom, peb nias nias tso. Txog qhov no ces peb nias tso qhov dub dub no ne. Ok. Peb kuj nias tso ntxam kab no, ấn qhov no kom nws tshwm cov ntawd yom. Ok tso. Txog qhov no peb nias qhov tim, peb nias tso qhov no ne. Peb nias qhov no ces yuav tawm cov ntawd yom. Ok. Thaum uas tshwm cov sim liab sim ntsuab xiav daj dub zoo li nej pom no ces nej nyiam qhov twg ces nej tso qhov ntawd na. Nyob ntawm leej twg nyiam li cas kuj tau yom. Ces peb yuav mus xaiv daim ntaub ntsuab ua ntej yom, daim ntaub ntsuab uas no ne, daim ntsuab tshaj plaws. Peb ok tso. Peb nias tso lub vej tim no thiab. Ok na. Tam sim no nws tau kab ntsuab ntsuab los sis daim ntsuab ntsuab no lawm, ces peb yuav muab tsub daim no kom ntev rau tod yom. Peb tsub mus li os, txog li 20, txog 20 30 zais ko yom, ces peb thiaj ua tau ne. Peb ua nws thiaj ib ntsis, peb ua nws thiaj mav mav nws mus na yom. Tsum 20 xyaa zais kis tau lawm thiab. Thaum uas tshwm qhov ntsuab ntsuab no ces peb yuav ua kab uas mus mus no rau tod na yom. Ces qhov no yog qhov uas tshwj xeeb rau ntawm peb, qhov no yog qhov uas peb yuav paub thiab tsis paub ces peb saib qhov no mus ne, peb saib ntsis mus yom. Txog ntawm no ces peb nias tso lub lab no yom, nias lub lab no, ok. Peb kuj nias tso lub fem tiam xwb no, ok tso yom. Tsis yog lawm, peb nias tso lub lab no yom, es peb nias tso lub no ne, lub ntshav qab no yom, peb mus nias ntshav qab no, ok tso yom, ok. Ces peb yuav mus saib os cov sim liab sim ntsuab dawb dub ko coj los tso rau ntawm qhov no ne, coj los tso rau ntawm no ces ib ntsis ces yuav mus mus rau tod ne yom. Ces peb nias rau kab ntawm no. Thaum tso qhov no ces peb mus saib qhov tim no ne, thawj thawj kab yom, peb mus saib tim no yom, peb nias tso ne, peb mus saib dawb, dub, ntsuab, xiav, daj, liab kuj tau yom, nyob ntawm peb nyiam na. Xws li ces kuv nyiam ntawm qhov uas dawb no ne, peb nias rau qhov dawb, ok. Thaum tso no ces peb muab qhov no tsub kom ntev ib yam li os, zoo li no na. Thaum zoo li no na, ces peb yuav muab peb tus ntxiv tes tsub ib kab no rau tod, ncaj ncaj no rau tod na, ces peb thiaj ua tau na. Kuv tsub nej saib ntsis mus na. Tsub mus na. Tsum li no yom. Npaum li no na. Peb tsub ib kab npaum li no ces peb ok tso yom. Ok. Tau lawm ces peb muab kab no tsub kom ntev ib yam li kab sau thiab na. Tsub kab no mus kom ntev ib yam li kab saum luag no thiab. Tso qhov no ces peb rov qab ua ib kab ntxiv thiab na, peb rov qab ua ib kab ntxiv yom. Peb nias tso lub lab na. Ok. Ok tag ces peb nias tso ntshav qab no na, kab ib yam li, zoo ib yam li huas tab nkawd thiab, ib yam li ntawd thiab na. Peb nias tso. Tso qhov no ces peb yuav mus saib kab uas mus huv plawv no na yom, kab kws mus mus no rau tod ces peb mus saib kab ntawd na. Ces peb mus saib rau tim no na. Peb mus saib tim no ces yuav tau cov ntsuab cov liab xiav ces yuav tau na, peb nias tso yom. Tso kab, peb mus nias kab xiav xiav no kom nws mus mus rau tod na yom. Kab xiav xiav na, nws mus maj maj mus rau tod ces peb yuav mus nias tso lub lab. Peb mus nias tso peb tus ntxiv tes ấn kab no yom, ấn kom nws tshwm, ấn tso yom. Ces tso qhov no ces peb mus tso lub no na. Peb mus tso lub no ces peb yuav mus saib lub hov na yom. Ok. Tso qhov no ces peb yuav saib qhov uas suav sang bên phải, suav sang bên phải lossis so mus rau xab xis no yom. No ces tso qhov no ces yog ntawm suav sang bên phải no ne, ces ok tso. Thaum zoo li no ces nws mus lawm na. Ces peb tsub cov kuas xuv no na, cov khoo mus khoo na mus khoo no yom, peb tsub kom kawg nkaus yom, nws thiaj li maj mam mus na. Ces peb ok tso yom. Zoo li no lawm ces nias tso kom nws mus na. Tam sim no nws maj mam mus li no yom. Qhov no kuj mus ceev dhau lawm thiab. Ib ntsis kuv yuav qhia peb ntsis rau qhov uas peb tso maj mam nws mus no yom. Ces zoo li no yom, ces nej ntsia, cov no ua mus ua los kho mus kho los ob peb lwm na li ua tau ne. Ces nej ntsia na, nej sau qhov kab xiav xiav no mus ntseg qhov twg ces nws yuav muab txiav tog tod ne, mus ntseg rau ntawm no yom, ntseg no. Ces peb yuav muab cov tom no txiav tseg na, peb yuav tog tom no sib, ces thiaj li ua tau yom. Vim tias yog peb tso ntev ntev zoo li no ces peb ua ces peb tso huv peb zaj nkauj ces nws yuav kab siav siav nws nyias tag lawm tab sis nws tseem pheej nyob, txawm yus txais suab nkauj los nws tseem pheej nyob ne ces peb yuav tsum muab txiav kom nws tso qhov twg peb yuav txiav tso qhov ntawd yom. Nws ntxig qhov no ne, ntxig qhov no ces peb mus nias tso kab saum luag, kab loj saum luag no na, ấn tes tso. Zoo li no ces peb mus nias tso tsab tsiab na, tsab tsiab no na. Ok, ces peb yuav muab ob lub no ne, lub no yog txiav sab tom no, lub nram no ces yog txiav sab tom no ne. Lub hauv plawv no ces yog txiav ib ntsab no yom, ces yog txiav ib ntsab ces yog tau ib tsuv plawv xwb no yom. Ces peb mus nias tso lub cắt sang bên, cắt sang phải của đầu phát no ces peb txiav tso tog tom no ne. Nias tso, nws txiav lawm na, tam sim no tog tom no nws tsis nyob lawm ne yom. Ces yuav tog tom no xwb. Peb txiav twb kab sau luag xwb ces cov nram qab tsis tas txiav kuj los ne yom. Ces zoo li no, nej ntsia ne, nej ntsia nej sau no rau tod yom, nej sau rau tod ces nws yuav maj maj mus zoo li no. Tseem tshuav tseem yuav kho ntxiv ne yom, tseem yuav kho ntxiv xws li os, xws li no ne, tseem tshaj cov no yom, tshaj tej kab dawb dawb no, ob kab no yom, tseem tshaj npaum no ces peb yuav li cas kom nws pom me me zem zuag kab dawb dawb no pom zem zuag ntawm kab dawb ntsuab xiav xiav no xwb ces peb yuav kho na. Tab sis ua ntej kws peb yuav kho no ces peb rov qab muab nias tso qhov uas chia sẻ na, peb muab qhov no lưu rau huv peb lub thư viện, xuab rau huv thư viện ces peb mam rov qab, ntsis peb rov qab taum lub KineMaster no peb kho dua, peb chia sẻ tso na yom. Xuab export, peb tau qhov no dhau tod ces los lawm ne, peb yuav rov qab kho dua. Zoo li no xwb yom. Ces peb rov qab mus trở lại na, rov qab mus tod. Qhov no peb tsis yuav lawm na. Peb mus nrhiav qhov uas peb kho qhov no ntawm peb thư viện na. Ces trở lại, nias tso lub huv plawv no yom, lub no. Ok tso. Thaum no ces ib yam li thawj zaug thiab. Peb mus nias tso, peb mus nrhiav yom, nrhiav ntawm phương tiện, lub phương tiện sau no na. Ok. Ho tsis zoo li no ces peb mus nrhiav kab uas peb twb ua tau ntawd seb nyob rau qhov twg yom. Ces kab ntawd yog nyob rau ntawm no xwb yom, yog qhov no peb nias tso saib puas yog. Yog lawm na. Cov no yog cov kws kuv ua na, cov no cov uas kuv twb ua tau lawm. Kab ntawd yog nyob ntawm kab thawj thawj zaug no na, peb nias tso. Thaum zoo li no ces peb ua ke lawm yom. Nej pom ne, nej twb pom zoo li no na yom, mus li no. Ces qhov uas yog peb yuav muab ob kab, kab dawb dawb saum no ua kom me zog thiab qhov tshaj tom no kom me zog ces peb ua ntxiv mus ne, nej sau ntxiv mus. Peb yuav mus nias tso lub lớp, lub lớp no peb nias tso lub phương tiện. Lub phương tiện no tas ces peb mus nias lub niag no yom. Lub niag no, peb mus nrhiav daim ntaub ntsuab coj los npog qhov ntawd ces peb ua ces yuav los lawm ne. Peb nias lub dub dub no, chọn cov no yom. Tshim zoo li ces peb mus nias lub no na. Ok. Peb mus nrhiav daim ntaub ntsuab tshaj plaws thiab yom. Peb nias tso daim ntaub ntsuab no ne. Ntaub ntsuab no ne. Ok. Peb ua ke tim no thiab. Ces peb yuav muab daim no, peb yuav muab daim ntaub ntsuab no, peb yuav muab daim ntaub ntsuab ko tsub kom loj na, daim no ne. Peb yuav muab tsub kom loj, kom puv lub màn hình no yom, zoo li no yom. Peb muab daim no tsub raws qhov no thiab ne. Ces peb muab daim no tsub tsub ntawm no na. Daim no yog daim uas peb tsub coj los npog sau, npog kab me me saum no na. Tsub lug yom, tsub lug rau no, kom nws tshwm me me xwb yom. Raws li nws yus siv tau xwb yom. Tshwm me me saum no xwb ne yom. Peb rov kuj ua ib yam nkaus li ntawm kab ntxhov qab thiab yom. Nias lub fem tiam thiab, nias lub nen, nias lub dub dub saum no, kuj nias lub kheej kheej dub dub tim no thiab. Ok, nias ntawm ntaub ntsuab thiab. Ok, ok tim no yom. Ok tso. Thaum zoo li no ces peb rov qab tsub daim no loj na, tsub daim ntaub ntsuab no kom loj thiab na. Tsub kiag li no yom. Zoo li no ces peb muab daim no tsub kom npaum ib yam li, ntev ib yam li kab sau thiab na. Zoo li no ces peb tsub daim no na. Peb muab daim no tsub kom nws los rau ntawm no thiab yom. Peb muab tsub kom pom me me ib yam li kab sau thiab na. Tsub kom haum ib yam li kab sau ces yuav los lawm na. Zoo li no yom, haum nyob lawm na. Xws li kab sau lug me ntsis lawm xwb yom. Peb muab tsub kab sau lug me ntsis thiab yom. Muab daim sau lug npus kom me zog thiab thiaj li zoo nkauj. Ok, zoo nkauj lawm na. Ces tshuav ob tog uas no ne, ob tog no kuj peb kuj ua ib yam nkaus ntawd thiab yom. Ces peb rov qab nias rau lub lab thiab. Nias tag lub lab ces nias lub fem tiam no thiab yom. Peb nias tso, ok, peb nias rau lub niag no thiab yom. Ok tso, nias lub dub dub no thiab. Nias sab tim no thiab ib yam li cov kws kuv twb ua ntawd thiab yom. Nias tso, peb mus muab daim ntaub ntsuab thiab yom. Ok, ok tso thiab. Peb tsub daim no kom mus dhau tod ne, thiaj npog tag ne. Zoo li no ces peb muab daim no tsub mus tom ntug no yom. Tsub mus tom no, kom nws tshwm me me xwb yom, tshwm me me lossis tsub kom nws tsis txhob tshwm los tshwm me me kuj tau, raws li peb nyiam. Maj mam tsub no kom nws thiaj li hum, tej thaum yus tsub kiag mas hum, tej thaum uas yus ua mas tsis tau hum thiab ne. Zoo li no yom, hum lawm na. Ok ne, peb rov qab coj lug npog tom tom no thiab ne. Nias tso, peb mus rau lub fem tiam thiab, mus rau lub niag no thiab. Peb mus kab dub dub, qhov dub dub thiab, nias lub dub dub kheej kheej no thiab. Nrhiav daim ntaub ntsuab ntsuab yom, ok tso. Ok thiab, tsub kom mus dhau li no. Peb rov qab muab daim no tsub kom loj. Xoi ne, xoi daim no kuj tau, tsis xoi kuj tau ne. Peb coj lug tsub tom no, kho tom no kom hum ib yam li tod thiab yom. Mab nyis tso no yom. Zoo lawm, hum lawm na. Thaum no ces ok lawm na cov phooj ywg na. Zoo ib tshaj plaws li na, nej saib kuv tso mus na. Zoo kawg li lawm na. Zoo tshaj plaws li na cov phooj ywg na. Zoo, yuav los cuag ib yam li suav maiv teev ua thiab yom, peb xov tooj ua tab sis zoo ib yam li maiv teev thiab na. Ntawm qhov no na, qhov no yog qhov uas lub sij hawm, qhov sij hawm kws mus mus no na, lossis qhov sij hawm no nws yuav mus raws peb lub suab nkauj es peb yuav tsais suab ko na, nws ntev los nws luv na. Ces peb yuav ua li cas tso kom kab siav siav no mas maj mam mus ces nej saib kuv ua ntxiv mus na yom. Kom peb lub thaum uas peb yuav tsais suab nkauj ko seb nws lub sij hawm ko muaj pes tsawg zais ces yuav tsais suab no ces peb tsub kab no kom hum lub sij hawm ntawd ces peb zoo tsais suab mus no ces nej saib kuv ua mus ntxiv na yom. Peb mus nias cov kab loj loj no ne, peb nias kab loj no. Ok, nias tso. Thaum zoo li no ces peb mus nias rau lub doos hus ne, lub sij no ne yom. Qhov no hais tias điều chỉnh tốc độ, điều chỉnh tốc độ no ces peb muab nias tso yom. Thaum zoo li no ces saum no ces nws yog ua mus tseeb tseeb na, ho hauv qab no ces nws ua mus phij phij na. Ces nyob ntawm peb zaj nkauj ko seb nws muaj pes tsawg zais li, tsais suab 20 lossis 30 lossis 15 zais tej ko tsais suab yom. Muaj tej zaj nkauj ces tsais suab xaiv, muaj tej zaj ces ho ua nroog suab ho ntev zog no ces nws yuav tsis haum no ces peb ho tsub qhov no seb yuav muaj sij hawm ntev li cas yom. Ces peb tsub, peb saib zaj nkauj ntev li cas peb tsub ntev li ntawd. Ces kuv ntawm no kuv qhia xwb ces kuv ib qhia no ces kuv ua tsaug tsij 18 no seb yom, lossis tso 20, 21 no na yom, 21 zais yom. Ces peb mus ok tso, ok yom. Nej saib na, nws maj mam mus na, kab no nws maj mam mus tso tod lawm na. Nws maj mam mus li no yom. Ces thaum no ces kab no tag ces peb tsais suab lawm xwb na yom. Ces peb kuj tsub ob kab ntxhov qab no kom ntev ib yam li kab sau thiab yom, ntev ib yam no thiab. Ok, peb kho tsawg kab ces peb tsub kom npaum ib yam, kom nws ntev zoo ib yam na. Nws thiaj npog tag tso qhov uas peb kho na. Ok yom, ces peb saib na yom, nws zoo kawg li lawm na. Nws maj mam mus no tso tod, thaum mus txog ncua tod ces peb tsais suab lawm xwb no na yom. Tshuav tshuav zaj nkauj ces peb yuav tsum muaj qhov no peb thiaj zoo tsais suab lossis txhais tau hais tias npaj tog hu mus no. Qhov no ces yog li ntawd. Txog ntawm no ces peb sau cov suv xws li ib ob peb hu mus no yom. Ces peb nias tso, neb nias tso lub lab no yom, nias lub lab no. Ok, ces peb yuav nias tso ntawm lub vaj npam no ne, tus vaj npam no. Ok tso yom. Txog no ces peb nias tso cov suv ntawd na, peb nias tso cov suv ne yom. Thov txim na, nias tso cov suv no na, ces peb nias tso suv ib. Ok yom. Ces nws tshwm suv ib na, ces peb tsub kom tus suv ib no loj, tsub lug tso ntawm no, lossis ncaj ncaj hauv plawv no yom. Ces peb ua no na yom, zoo li no xwb yom. Ces nej saib na, nej saib mus, nws yuav tshwm ib ob peb hu mus xwb yom. Ib no yom. Ob ces peb ua ib yam li suv ib no, ib yam li kuv qhia peb ua suv ib no mus thiab suv peb los ib yam nkaus ces tsum ncua tom kawg no ces hu mus lawm xwb na. Li ntawd cov phooj ywg. Peb muab no kom nws thiaj npog tag cov kws peb ua ntawd. Ces zoo li no xwb na cov phooj ywg na, tau li lawm na, tau lawm na. Ces qhov no yooj yim kawg nkaus na cov phooj ywg, peb saib ib ob lwm xwb ces peb ua tau li lawm. Peb cov uas tsis tau paub ua ces peb ho saib kuv twb ua ib qho ua ntu quas zus qhia rau peb ib qho rau ib qho ces nej saib tag ces nej paub ua lawm na. Qhov no coj lug ua rau peb siv rau peb cov nkauj yom. Ces kuv zaj no coj los qhia peb sau li no xwb. Ua tsaug rau nej cov phooj ywg txhua leej txhua tus siv lub sij hawm nrog kuv saib thiab yom. Ua tsaug rau nej cov pab txhawb nqa kuv thiab. Vam hab cia siab tias peb sib pab txhawb nqa mus na cov phooj ywg. Kuv zaj video no ces nws ua xaus li no xwb. Noj qab nyob zoo rau ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus yom, peb mam sib ntsib dua.